apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Jamila Mel yang cute Jelite. Teman-teman, ada requestan nih dari The Twins Kanaya, katanya cari ondel-ondel namanya Mawar. Kira-kira nemu kagak ye? Aduh, penasaran pan. Ya udah lihat aja nih videonya. Mama, Hai, ampun Naya lagi puyeng banget nih. Lah ngapa? Ayo lagi nyari ondel-ondel namanya Mawar, tahu kagak? Lah nanya ke aye. Naik ke pak polisi sono. Ah, masa nyampe ke pak polisi sih? Aduh, puyeng bener. Lah ngapa sih? Padahal Aye udah nanya ke banyak ondel-ondel tapi kagak ada satupun yang namanya Mawar. Papa, Oi, namanya Mawar kan? Lah bukan. Lah iya udah Mawar aja ya, Pak. Ganti-ganti nama. Aduh. Aye Siti. Oh, Siti. Siti Mawar pasti, Pak. Lah bukan. Siti si milik itu wele-wele. Ya Allah, bukan Mawar nih. Lah bukan. Kagak mau jadi Mawar. Lah kagak mau. Ya udah dah, Pak. Iya. Udah pengen nanya gitu doang deh. Ih, Oh, Mawar pan pasti nih bener nih, Aye kagak salah nih. Aye leh apa? Ih, Lah iya ye, oh iya leha yang viral itu ye. Aduh, oh kepanjangannya pasti leha Mawar ye pan, bener pan. Hei, bukan po, ih, sale po. Ayo namanya leha maleha leha po. Ah ya Allah po kocak bener namanya, kagak ditambahin mawar-mawar nih. Aduh, bagaimana ye? Ayo juga puyeng nih. Tar dulu dah. Tapi ada satu ondel-ondel yang belum Ayo tanyain. Dia jangan-jangan namanya Mawar ye. Nah lo, lah coba dah tanyain dah. Coba deh Iya. Ayo tanyain dulu ye. Iya. Ah, oke dah, Pom Bob. Oke. Makasih ye udah dengerin curhatan Aye. Ha. Sip, sip. Pak. Uy. Ondel-ondel terakhir nih yang Aye tanyain kok. Ya Allah. Lah ngapa dah? Coba nama Mpok siapa dah sekarang? Lah bunga. Kan waktu itu udah pernah kenalan kita. Apa Oh, gimana? dia. Bunga doang, kagak ada mawar-mawarnya nih. Lah ada. Mengapa sih? Ya kagak, Aye lagi nyari ondel-ondel namanya Mawar, Po. Lah, bagaimana urusannya emang apa? Kagak-kagak, coba nama Pak, emang benar ada mawarnya? Ade, jangan kata mawar melati ade. Ah, yang bener, Po. Emang siapa? Nama Aye tuh ya, catat-catat biar kagak lupa. Iya, nih. coba dah. Nama Aye tuh bunga mawar melati harum mewangi sepanjang hari. Ya Allah, itu nama beneran, Po. Lah iya. Ya, lagian tuh nama udah kayak kereta, Po, panjang bener. Lah tahu emak Aye. Udah, nih dia nih teman-teman, ondel-ondel namanya Mawar. Iya. Siapa, Po? Bunga. Bunga mawar melati harum mewangi sepanjang hari. Hehehe.